Upasok upasika lok, tumi ecche Buddho Purnima, Boishakhi Purnima udjapon goror. Ei Boishakhi Purnima ar Buddho Purnima bisoy ninei Facebook-ot dega jatte ekkena samanyo bitorko sristi oi. Hi bitorko sristi oi? Ekbage honde Boishakhi Purnima legile hole dol oi, ekbage honde Boishakhi Purnima noi, ibe Buddho Purnima, Buddho Purnima hole dol oi. Je Boishakhi Purnima, se Buddho Purnima. Te ei je Changmai honde hide, ekoi mudra, epit opit. Te Boishakhi Purnima tumi hobor po, upasok upasika lok, ibe otte sriti bijorito Boishakhi Purnima, orthat Buddher tinen sriti ei je bijorito age ei Boishakhi Purnimabot. Jibe harmoni bajar tar ekka baire dine jo, te manuchchune no bujibek, te mo hodani luri jabogoi. Jibe harmoni bajar guro sabo, hando sar, tar ekka baire dine jo. Te ikkine upasok upasika lok, tumi hoito bekkune hobor po, trisriti bijorito Boishakhi Purnima, Buddho Purnima. Te sen asole arekkan notun tottyo olode, asole muloto ihokale orthat Buddher mane somoykalin tinen sriti bijorito oi Boishakhi Purnima. Kintu Buddher purboborti somoykalin ekkan sriti aro mane sot nihito age, ontorbhukto age, sen ami hi jone hobor no pei, sen otte notun tottyo. Te sen otte Buddher otit somoykale sen, jatte Buddho Dibonkar Buddhottun prarthona gorer, bor mager, mui jahate Buddho oibar more ashirbad guri. Te se khon, se tithi, se logno, se muhurto hi elo, sibe olode Boishakhi Purnima, se khonno. Senotte otit jatte Buddho obatte te ei je parami, ei je prarthona gorer, bor prarthona gorer, sekke se boran ei Buddhimot peyede. Sumit tapos obostai te prarthona gocche. Te ei Buddher somoykalino sriti tinen hi hi, Buddho ei purnimot te jonmeye, ei purnimot te Buddho bodhigyan lab gocche, ei purnimot te Buddho hide mohaporinirban lab gocche. Ei sette ei Boijek majsot, Boijeki Purnima, ibe do Josto mas, hintu purnima te Boishakhi Purnima tithi. Te ei Boishakhi Purnima bo sekkeyo ei je elo, Boijek mas elo, Boishakhi Purnima elo, ei se Boishakhi Purnima Buddher ei sritini age bidai ami Buddho Purnima je akkaito guri. Te iyot Buddho Purnima kingba Boishakhi Purnima ninei bitorko guribar hono jo nei. To sutorang upasok upasika lok, mul jinissan olode ami hiyongot ebong Boishakhi Purnima ba je purnima obok ami seni udjapon guribong. Udjapon guri guri muloto ei je anusthanikotar maddhome ama dhormoan noi, bana udjapon gorana khetre noi. Ama dhormoan olode lalon, palon, onusilon gorana ama dhormoan. Te ikke tumi hotoku lalon goror, palon goror, onusilon goror. Te tumi jodi onusilon no gorode oi, hi onusilon? Tumi jodi danor onusilon no gorode oi, tegor onusilon no gorode oi, silor onusilon no gorode oi, ohingsar jodi, ei je moitrir jodi tumi onusilon no gorode oi, tumi jodi bhabonar onusilon no gorode oi, toile ei Boishakhi Purnima kingba Buddho tenga tole purinei, Buddho murti madat rageneyo tomar hono hissu odo noi. Sengeri jodi odo bana punyo palem boi, Buddhore siyong dim, bani dare siyong dim, hi ojim, sendo jodi odo, Debodotto norok no hulun doi, Debodotto te nirban olun. Te Buddhor sannidhi tene, Buddhor siccho Debodotto te norok te hotte asoron, onusilon, te hotte hide gurutto no dede. Te sini hitte birod guri sille, te Buddho loi birod guri sille. Te sutorang Debodottor goti nisiddi oye. Te sitte upasok upasika lok, bana ami anusthanikotar maddhome ama onusthanan sej gollong, udjapon gollong, iyen do noi. Iyot dhormo noi. Dhormo hotte nijor asoronor moddhe dinedi, onusilonor moddhe dinedi, ontornihito bhabe sen lalon gorana, protipalon gorana, senore hide dharon gorana. Ei set amar prokrito bhabe dhormo hide, dhormonore puja gorana, dhormonor mottun hide asoron onusilon gorana. Te sette upasok upasika lok, ami hengeri asoron onusilon guribong. Te mui jodi ikke tomare ekkena ei je bujebatte guriye guri jodi tani anong mui tomare. Jemon tumi sinde guri so, doctor-e yo hon, jara ekkena soseton manuj tara yo honde. Ei je ekkena boyos ole medium-an ekka thik golle dol oi. Ekka boyos ole docche na 30 bojor, 35 bojor, 40 bojor, besibak 40 bojor over ole magen. To ekka mide jinis ekkena homona, misti hom heba, jilebi hom heba, je hono mide jinis hom heba. Te doctor-e sen hon. He, te sekke hi oi, bej jodi misti hele magen, sugar-or poriman bare. Te nana babotte haddo hele magen. Ei aro baja pora doganot, fast food, ini hele magen, hi obo? Ei sugar-or poriman bare, high pressure bare, he, tar pore ei je diabetes bare. Ei somoy tore, ei sette doctor-e honde hotte ekkena boyos ole magen, sini misti ani thik guribatte, ebong fast food hoite ei doganot nana babotte cold drinks jatiyo hoite ice cream, chocolate, cream chocolate, ei somosto jinis ani thik guribatte honde doctor-e. Hiya? Sini ekkena boyos ole goi sini dehotte ar khoti gore sini. Sangadik guri khoti gore ekkena boyos ole goi. Ei je niyen tumi mone ragiba bekkune. Thik todrup hintu manuchchune je doctor-une holeyo, bani dagi holeyo, je hodo sat, je tarattun mide pore no age, Haron mide de se jinissan, muot borele aram lagede, thanda lagede, gom lage, mane susadu de sen. Tara je hebatte san no eron. Ei sigun sode dugot poron, jigun doctor hoda no sunibak sigun. Te ikke boyos bej ole sini amattun porityag gora poribo. Se mane cold drink jatiyo haddoni, fast food jatiyo haddoni amattun porityag gora poribo. Na ole diabetes jodi undo, sugar-or poriman baribo, blood pressure, high pressure, stroke, cancer, ulcer, motamoti heart-or somossya bekkani oi jebogoi. Te thik todrup ubasok ubasilok. Te ikkine tumi ami, amiyo hide buro oyei, hi buro oyei? Ami buro oyei de otte, ei je ami hi oprotirup dejot amar jonmo. Ei je Buddho dhormo sothik bhabe tumi idu guri no paror, achoron, onusilon, protipalon tumi ini jotho upojukto bhabe tumi ini hide guri no paror. Jemon tumi so, Thailand-ot jodi guri Buddho Purnima ujjabon gotton, Thailand-ot jodi guri jara bidire forest monk agon, je forest-ot je aro ei je dayok dayika bhabona gotton, tumi sini paror? Burma-t agon, Sri Lanka-t, tumi sini paror? No paror. Idu hide Buddho protirup dej noi, idu hide poribesh nei, pujjo bono hide sikka nei, dikka nei, idu ei jinissani. Te tumi so Burma-t age, Sri Lanka-t age, Thailand-ot age, amattun onek ogrosor. Te ikke amar hide ei ami indi buro oye. Te jarattun punyo age, tara protirup dejot jonmo oyon, tara santiye jibon japon gotton, santiye dhormo achoron onusilon gotton. Jarattun punyo age. Te ei je manuj Thailand-ot jonmo ode, manuj Burma-t jonmo ode, manuj America-t jonmo ode, manuj jonmo ode, ami tumi hitte idu pada pada silo sere, pada pada muro sere, pada pada ei je iye sere jonmo olong, jaga hocche, buyo hocche, beye beye hocche, gaj barote hocche, ekkan gari loi jade hocche, ecche ei oborot, helle sei strike. Edokken hitte ami duk per? Ei amattun punyo nei, amattun otit kormer, duskormer bibhag amattun bhog gora porer. Sette amattun edokke hada hitte hada jonmo oye. Ei enotte amatte otidor dukko haman, ami je dukkani gocche, se dukkan amar buro oye de. Buro oi song ekkore duk gotte gotte, se duskormani gotte gotte gotte, ei jini ebo hon dine barite. Sette amattun hojon, ekebo hojon edokke jagat jonmo grohon gora porette. He? Ei sini amatte se duskormani gotte gotte se duskormo mane amar ekka buro oye oye. Te ikke amar jekke sini jekke buro oye oi, duskormo boyos jekke amar buro oye oi, toile amattun hi tek gora poribo? Oi undi boyos bej ole nagen, misti, jilebi, fast food, cold drink, cake, ice cream, ei somosto jinis jedi guri tek gora pore, ei amar jekke ei duskormo jekke buro oye goi, edokke ja jonmo oye, te amattun ikke hi porityag gora poribo? Ei jemon tomattun hi porityag gora poribo? Tumi hi mide hoi ikke manuchchune? Dhormiyo dristigonottun, umondo tomar upomo sohokare ekkan sikkamulok tomare hoda hoyonge. Te ikke jinissan olode tomattun hi gore? Ei Changmani hi gom pan? Changmani gom pan de huro habi hana gom pan, sugor habi hana gom pan, ei je hi hobo sagol habi hana gom pan, tar pore nana babotte maj mari hana gom pan, samuk dore hana gom pan, bodam hana gom pan, ugun marana gom pan, prani hotta jonito jabotiyo jedokkani ham age sini bekkani gom pan, sini hitte hitte Changmani mide pan de, mide pan de sini. Gom lage de. Mui jekke adamot elung, ekko uring duguri mara jarot, khong khong golle, hi je ecche jal togan de, jal togebak, jadiyo lobak, sero pacchon, ole nole ekkan jebo tale ekkan jebo ne jebak, jebak. E giribek koi, hui hai, hui hai guribek, pung guri o peyon, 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 ebak koi hanat gurinei. E Changmani seni mide pan de. Te seni mide pele hi obo se Changmaunor? Toile ui undi mide anine diabetes barer, tomar sugar-or poriman barer, blood pressure barer, high pressure barer, heart rog barer, stroke-or tumi jugijjo. E midiyan hele tomar hi obo ki? Prani hotta jonito midiyan. Bhante une hole no sune je tara honde dayokkune hon. Ta sini bhante dai hoda bhante ho pare sini ama ham amar somaj amar gora puribo honde. Te se jodi hole tomar sale bhante une jana hi lab? Tare tale ejaye proyojon nei tomar bhante une du. Jehetu tumi bhante une jode hitte Buddhor se hitte jode, Songhor se hitte jode. Sotto jinissan sigibatte, sotto jinissan tumi dorson guribatte, dhormo an gome dale protipalon guribatte, se upor jinissan tumi sigi ejode. Tale je ejane moto tomar hi obo, iyan no olo, beluan no olo. E tumi jodi se prani hotta jonito midiyan jodi hode oi, tumi ihokale duk peba. Ihokale duk peba, ihokale bipodot poriba, ihokale se ontorai upodrob bibhinno somossar sommukhin oba tumi. Te porokale e prani hotta jonito kormo bole tomar hi obo? Ei kormo bole tomar opai dukko bhog gora poribo. Ui senotte hi de? Ui diabetes, ei je blood pressure, high pressure, motamoti ei je sugar poriman barer, ui sedokke guri manuchchune je duk pan, hengeda on debo, motamoti se diabetes niyontron gotte gotte hana haddo mubade mubade, e tomaro se obosta oi jabo goi. Hi hele? Prani hotta jonito duskormo tumi jodi mide pode oi, sen jodi hele magen, ihokale duk peba, porokale duk peba, ayu badi obo, bibhinno rogot bhugiba. Pujjo Bonobhante hoi, jara pranire duk dibek, laj tebak, buk tebak, maribek, ei je mugurebak, tara jonmo jonmantore rog bola obak. Jara pranire porane hotta guribek, porane maribek, te tara jonmo jonmantore hi obo? Ayu badi obo, ei senotte tomatte diabetes, blood pressure, high pressure, bana duk obo, ja poribo. Ei sammone ei midiyan pande. Ei midiyan upasok upasika tomattun tek gora poribo, nahole bari jabo goi tomar somossyagan. Te dui aro Changmani hi gom pan? Changmani gom pan de hi de? Suri samari gom pan. He, jibe dogandari de, dogandari gorer, te nokol jinis bejer. oi yo tumi sode, ei je hi de bokta odhikare obhijan salai je minister de, je ei je hi court de sini, ei je Bhramyaman adalot de, sini mobile court, mobile court de sinire. Goda saladonne, te tumi so, ecche toma gurogunore hi habor, lichu juice habor, mango juice habor, ei je aro hi hi juice age, tumi se juice-ani habor. Sini othoso hubohu brand, hubohu marka macche, hubohu poster-ani, iyeni habosseni tangeye. Oyo nokol karkhanat minister de 5 lokko, 50,000, 1 lokko, ekko dekko na, 10 lokko tiya juribana gocche de minister-ottun, 10 lokko. Ecche hoto bojor olo se guro hande juice-un bejette, se lichu juice, mango juice, hi hi juice-ani bejette, te sini toma gurogunore habor tumi. Te ikke e Bangladeshot jidukko manuj agon, tar moddhe 3 koti 80 lokko na hodukko iye kidney rogi agonde. Sini hittei? E se juice, se paniyo, se motamoti cold drinks, e sini habe habe gobesona maddhome uddecche de, e manuchchun bek kidney rogi. Te sini tumi hi jinis seni habor? Tumi Tiger habor, Speed habor, e se jinis seni habor. Sini bekkani nokol karkhana dekbak uppotte. Jeni gom, seni gome dale baja jar nor, no ando haro seni profit kom. Jeni nokol, seni bek jeni mone baja jar, seni profit bej. Hiya, oi original logo bo lagei don sot tara, te dame bejjon. Ei sinduri so tumi. Toile ei manuchchune suri samari gotton, seni protarona gotton, probonchona gotton, manjore thokbadi gotton, dogan degatte suri samari gotton, manjore thogadon, miya jinis betton, gaj bebsa gotte yo. Sot mije hoda hodon, suri samari gotton, nana babotte hodon. Jibe sagori gore, teyo sorkarore thogar, hi thogar, te thik moto duty no gorer. Jibe mattor, teyo thik moto duty no gorer, te uposthit dale di, ami puro maste uposthit elam, bekkun dagi dilo, othoso 15 din te onuposthit. Di hare, oi borkat di, ta sagoriyen. Esen sorkarore thogar, sot ekkan protarona gorer, esen oporador, sen kormo or. E je hono khetre, manuchchune ei bebsa khetre ei je suri samari jinissan baji jeyegoi, motamoti bari jeyegoi, ei adamot suror, townot suror, Bono Biharot so. Bono Biharot generator tar habi dinei di sur guri helakkoi, sen ekkan dami tar. Bulb di thoi no pare, generator thoi no pare, machine thoi no pare, hissu thoi no pare, dan bakso hoite, Buddho murti hoite, bandone siyong hande sabek hoite, goda sur goronde. Ei sidu, ei songsarot ei manuchchuno suri samari bari jar, thokbaji bari jar, protarona ei jinissani bari jar. Ei bek di tin nombor silor ontorbhukto. Ei ini Changma une mide pan, ini Buddho une mide pan, obuddho une mide pan pan. Hintu Buddho anot ei sikkani theniyo, Buddho dhormonot ei sikkani theniyo hi hoide, je manuchchune hide mide padon. Ei mideyani thene, oi o mideyani he jedik guri diabetes, sugar poriman, blood pressure, high pressure, motamoti nabo hocche, somossya oi, ei suri jonito mideyan tumi jodi hele magen, tomar ihokaleo khoti obo, ihokaleo dondo, sasti, bibhinno somossar sommukhin oba ebong porokaleo jonmo jonmantor tumi gorib guri jonmiba. Habor subor no thebo, di ekka tuktak peleyo sini suri hei dibakkoi, agunot puri jebo, bazarot gele mileyune sona pini jeyon sini sinta guri nilekkoi. Ei sinotte oi suri jonito kormo phol pan hintu hei pai motamoti bhog guri no paron de sini. Ui tareyo purbo purbe tare de sedekke suri, sintai, dagati, rahajani edekke kormo agede. E mideyani tomattun porityag guribo bosok bosok lok. Dui gelogoi. Te tin Changmani aro e Buddho aro hi mide pan? Goda songsaro manuj hi mide pan? Hi mide pan tara? Por paolle mide pan. He? Por paolle mide pan. Jeni samajik bhabe illegal, oboidho, se jinis tara mide pan. E Changmani ho, Mok ho, Tibire ho, Hiyeng ho, Boru ho, Tonjing ho. E tara e Buddho uniyo, tara te se por paolle mide pan. Se por paolle mide pan. Sob somoi dege Facebook-ot, ora dekko dilunge Facebook-ot, ekko buro manuj. Sibe hudu hijeni se ghotonan. Se buro manuj tara banyon attani bani don. Te mattonde sigun, te sigun ta nadine boiche. Poyo no obak. Sigun ta po boiche no obak. Bek nadine boiche obak sigun. Dum dum matton hamile ekko mile danye oide. Por paolle boiche oide hijeni. Te ihohale khoti noi sen. Te sen mide piyede te sen. Te mu pureye sot. Mu pureye diabetes, high pressure, jogon to mari jebe blood pressure. Khoti obo, sugar poriman baje oi. Te bana heye motamoti, te guro guri tara pitton. Te dum dum dedon, te aro bujje hi hotte, bujje hotte. O hotte, de hi hor, more mare felo, de more mar hor, de duo hor. A hi hobor ikke surrender gocche. Dora gocche, ikke duo hotte, te no dui hon bare ar ikke duo hotte. Ei, tar te jogon ton ihokale phol, dristo dhormo bedine kormo dokken phol, se jinissan. De, iyen jodi mobile mobile obaso gojelo, ihokale donnam, ihokale don hani, jos hani, man hani, oi jabo goi. Por palle dora tumi dekko to, ladi hadon buk hadon, oto boyos oi tar. Te ekkan man somman ekko bektitto, te ekko adamor moddhe. Te se mer har, hi man age tar, somman age, don jos bekkani oi jade por palle olo. Te ihokale khoti, sen. Ebong porokale jonmo jonmantor tar hi de, ei mok lole, mokkoi tar songsar no thebo. Mokkoi jodi por palle de, te nek lole, mane nek lole tar ei je songsar no thibo. Hoj pabi nei odi. Tumi so, Anando Bhanter kahini so, Isi Dasir kahini so, tumi. Tarar hono eto dol chehara somman oniyo, eto don dol delo tarar. Santi nei goromot ene bade hoj pana jai mokkore. Ene bade nekkore hoj pana jai mokkottun. Sen oi, ei senotte por palle somosse. Aro jonmo jonmantore tara hede rogi obak, nomon suk obak, mile jonmo dharon guribek tara. Ei iyenotte Buddho gune mide pan, Changma gune mide pan. Ei midiyan somattun porityag gora poribo. Ei midiyan mistiyan jodi porityag gori no parode oi, jodi mu pore lobagan, ei tole dukko maribo. Orthat hi baribo? Ei uno dokken ei je hepatitis, diabetes, blood pressure, sugar ittadi bare para, heart rog bare para, ei dokken ini bari jabo goi. Te ser Changmani hi mide pan aro, Buddhogune hi mide pan? Tara mide hande hi tokki nokki hoda hona, gel, ojoba, uskanimulok hoda, bed bakko, khorgoj bakko, britha bakko, pisun bakko, ei somosto jinissani tara Changmaune, Buddhogune hi de, mide pan siye bana lalabaji hoda, doganot gele hoda, buyot gele hoda, gadot gele hoda, bana nana babotte hoda, aro ei je manjore mon harap guri dide hoda, aro bor bor sekke mije hoda hoide, je mije hodar nijor khoti oi, je mije hodar oporor khoti oi, ei seni mije hodar ontorgoto. Ei seni Changmaune manuchchune seni hi de mide pan. Tumi seiyo, tumi mone hole tumi seiyo ecche hoite belle porjonto tumi jekke ghumot puribagoi 8ta baje. Sekke sebade tumi ecche hi basonik hi kormo gorila? Hudu tokki nokki hoda hola nai, hudu britha hoda hola nai, hudu harap khorgoj bakko ojoba hoda hola nai, hudu hola nai, tumi ekka ijeb guri seiyo goi. Tomar mane basonik kormo tomar thik age nei, dol age nei, seni tumi ekkana silanussriti bhabona goccho tumi belle ghumot pole magan. Te sekke tumi dora pele pariba. Ei manuchchune te ini mide honde, sei jonmo jonmantore tara hi de? Ihokale tara don dabok goron, tara don hani, jon hani, ei man hani oi, ne, sunam tarar punno oi. Te porokale tara hi obak? Ei mije hoda honar daran, ortat se mide honar darai tarar hi obak? Se kormo gorer darai hi obak? Porokale hi obak? Ei hi obo? Bub obak, angor obak. Te tarar obo hi obo? Ei hoba dogorotte dog obo ro. Tarar obo de. Hoba dogorotte wak, wak, hobabo sale dol ek kalar. Hintu robo wak, wak, wak gore de. Ei, siyan hoide dol nei ro honde. Bujo? Dol nei ro honde jemon te aro tara edikke do somajot hoda hole magen. Tara hodani no bujode. Ek bage boktobbo dile hon je, "Ah, sibe hokke hodokkon hoda hobo, juru guri thamele dol olo. Maikko mare dogoi hon." Uis, priyo no lagede. Sruti moddo no lagede, gom no lagede. Te tumi ikko odoso bhante gune desona dile magen, ke suni thago, te edokkon mui edokkon je ber ber angor, iyen ekko dayok hodo tumi holan. Ar te edokkon hoda hobo, hakke do bhante hoyo no dak. Ar se juro uri ui hagara juro ekko dekke, ekkena hoda ekkena bej lamba je, ekko jogon pijedi tun utte thiye. Ar te hode hodokkon hoda hobo, hakke do bhante hoda hoyo no dak. E sruti moddur no lagede, bujo? Te ecche tumi amar hitte suni ago, e amar te jonmo jonmantore ami Buddho hodani hoye, priyo bakko bason gocche, mide mide hoda hoye, se punyo darai ecche tumi amar ecche mot tole, hodar tole tumi suni agode olor guri thene de. E upasok ole tumi mije hoda, senotte dayabe iye dokken, iye misti jatiyo dokken, tumi se mije hodan poritek guriba. Ojoba hoda poritek guriba. Mon pharak guri dede hoda huri gura. Aro lalabaji hoda tumi sini poritek guriba. Te sini tumi poritek guribar dai, e tumi sale se midiyan no hor. Te tumi jonmo jonmantore, e tumi tomar kontoro dol obo. Tomar ei majje dole tomar hodani rujibo. Tumi chairman one, member one, harbari one, MN one, dosh somaj tumi netritto di pariba. Sekke tomar hoda mani bekke, duri bekke. Ei jinissan tomattun te mije hoda hona tomattun poritek gora puribo ei mistiyan. Seran gelo. Te pas olode aro Changmaune, Buddhogune ebong hi tar hi gom pan aro, oboddho haje gom pan gom pan. Tara gom pande aro hi mot khana, juora helena, khudro nesa, brihot nesa, khudro nesa hi, biri hele, cigarette hele, daba hele, dundo hele, ini hotte khudro nesa, iniyo khoti gore. Te brihot nesa te mot, apim, heroin, ganja, aro hi hi age, ei sini hele magen, ei sini hotte brihot nesa, ei sini hotte manuchore goda motamoti brain sej guri de, ei je mostisko tarare motamoti hi de, khunno guri de, goda motamoti damage guri de de. Te jar phole hi oi, ei sigun motamoti ei je man, manjor je ekkan man ebong hus, man otte hi attomojjoda, hus mane hi ekkan gyan. Ei se jinissan manjor je ekkan mot hobo sen no thai ar tar. Te sen tar hi de lupto oi jagoi, bilupto ekkore bishesh bhabe tar lupto oi jagoi. Te lupto ole mane te sontan moton obo, palo moton obo. Ei bottomaneyo sene, se jinissane mot juane hi obo? Bottomaneyo tare hi de man, sonman, jos, kheti bekkani dongso guri dibo, homi dibo. Tumi motti manuj ho, somajor moddhe tara gurutto nei. Tara motti manuj hi jone sombondho guribar no san. Motti manujotte hi jone bodi bette no san. Motti manujotte hi jone boni bette no san. Karon tara bongso motti honde. Tarattun gom sinta chetona nei. Mot khele pode gade puri than. Ei gom manje tara loi sombondho no goronde. Manje do patta no pai oi. De dosh somajot tara hi de, iye manje tara hoda no ruji. Ebong manje tara hoda grajyo no goronde. Dekkune sindori so. Te sigun aro bhikkhu songho idu Buddho idu ole hi hon? Titi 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 goron, goron pije dibo sigun. Mot hi manuchun, sur gocche manuchun, prani hotte gocche manuchun. Haro bhante no buje bobatte tatte songkos bod jage, doran de, ekkana didiri pande. Te tara bojonde ui pijedi, ui hajolong ekko bile age, iye, sumale nanginette. Te bile ekkore ui thumot boje, indi bhante bujje te ui thumot, indi ole bile, ta bile henne lagede bile no pare bile bhante bujje. Ei sile thumot bile bojede, ar sidu itte bojai tui, indi bojje na ole, no parong he bile bhante dare se. Ui mot khaide sangadi guri jum gurinei. E, se anye ubasok, e pacchon, ei somosto jinissani, ei midani jeni prani hotta, suri, mitte kamasar, mije hoda hona, mod, jua, apim, heroin. Ei ama Changmaune, Bouddhogune ini gom pande midi pande. Te jonmo jonmantore sette tara modadi ei duk guri padon. Tumi hi mone goro? Ei je edikke jagat jonmo ona, Bouddho oprotirot jonmo ona, siu jippe maramari, hanahani, sob somoi jonjal amai do tumi sinto goro. Edikke jagat jonmo ona, igun hi punyoban sotton idu jonmo on. No on. Ei idu jarattun ekka punyo hom, tarattun idu jonmo porede. Sette upasok upasika lok, tumi ei somosto bisoyani tumi jeni tomare holung poritek guribatte tumi sini poritek goro, media ekkena mon median homo, te tumi huni guriba. Ei amatte hi ei je sorir moddhe hini upokari amar, tidi horo hini upokari. Jene mone jen mide pai, sen doctor honde sorirotte khoti. Mone jen tide pai, horo pai, sen heyette upokari. He, jemon bile ei je bile tomar bile vitamin C somriddho, he, aro bile A somriddho, aro hi hi age ai, protein somriddho khaddo, pusti somriddho khaddo, jeni age ai. Ei je hi hobo, ei je jaror jeni lada pada sak pada age, ini amatte upojogi de. Ei sini hebade tumi. Orthat hi, tumi hubon tumi motamoti tumi no sor hebatte, hubon sun nobo, tumi sun nobo totte, doi adha ghonta boi thele bamona urana. Kothin Cibor danot jana. Tar pore ei je hi hobo purnimat jana, siyong dena goi, hiyongot jana, ei je paccho sil palana, ini tumi kothin po, ini tumi tide po, ini tumi horo po. Ei sini haburibo de. Ei sini hele te tomar hi obo? Hi ekkan dhormo obo de. Tumi horo oi siyo di ucche gomot udi udoi. Jekke hagoji horbo heba. Mui da etake hiyong ai de hagoji horbo. Mo molle jibonune ami sidu gele man di ucche hagoji horbo. Je patri doye, patri jalo songge dibatte hiyong, hagoji horbo hamon de. Di ucche gomot udi jekke hagoji horbo, hi ekkan dhormo obo de. Bap re bap, se gun hudu jai hon hoi ai de. Tumiyo sil palana joni to hagoji horbo. Ini ho tumi. Bhabona gorana jonito hagoji horbo, orthat vitamin C somriddho khaddo. Tumi sini ho. Ei je dan gorana jonito, ohingsa moitri chorcha gorana, ini otte ei vitamin C somriddho khaddo ni ho. Toma hiyan dhoromoro obode, obosok obosok. Bujo? Tumi ei jinissani tumi mubo, jeni tomare holung mubo, te sini mubo, jeni tomare grohon guribatte holung, tumi sini grohon goro, sini ho, tumi dhoromoro o. Sekke hide, tumi ar ittun nijore tumi de hi uttoron gotte hudu no jiba? Ei manuccho hole gele, dhoni hole, sreshti hole, Buddho poritte pejot. Te aro bej guri punyo ole tomar hi de, oi sugoti sorgot. Aro bej guri uttom bhabe jodi dhormo jodi acharon guri paro de oi, tumi jodi aro jodi gyanor maddhome jodi tumi sommok bhabe jodi tumi sommok dristi porane tumi dhormo jodi acharon guri paro, protipalon guri paro, gome dale je onuson guri paro, tumi aro nirban protyokho guri paro, bosok bosok. Te ikkine toma idu hiyongot moddhe, te tumi bekkune gabucche ago, buro ago, adbucche ago, mile ago, morot ago, bekkune tumi hiyongot ujjobi one eba, ujjogi one eba, tumi huji one eba, gome dale ham guribi hiyongo ham, bhante bole poramorso guriba. Poramorso gurinei iyen toma hiyong, toma jaga, ibe toma Bangale, ei je hi hobo, onnanno jati, onnanno dhormo iye tomare hi de, tomare iyen hiyongot unnoti guri no dibek, hamani guri no dibek, toma hiyong, tumi protistha goccho, tumi unnoyon ole, tumi ham no ole, toma hiyong honna ham guri dibo. Tomattun nije ene tomattun ham gora poribo, unnoyon gora poribo, iyen toma hiyonge, tumi protti bojore iye, Boishakhi Purnima upolokke, Kothin Cibor upolokke tumi bhante aniba, sekke tomattun laj no poribo, motamoti laj eba do. Ei so ikke gorom ha, tumi emon gorom ei so. Bekkan ton ugure, iyot jodi ekkan jodi ceiling odo, hoto dol olun. O, eri guri tumi hiyongan jattur age ai, toma goro hamo gora poribo, baire hamo gora poribo, hiyongo hamo gora poribo, dosh samajik hamo gora poribo. Te tumi somoy bar gurinei, ekko sedokke maje paro, sedokke guri somoy bar gurinei tumi hiyongot eccho ujjo gurinei, bekkune ami hiyongot jebong, oi metto bongso no do, metto bongso mane, iye hiyongot uje jebong, picche piri no thebong, bekkune mujungedi uje jebong, dole dale dhormo acharon guribong, ekko hoda hoi diyo metto bongso no de. Se gatha bo dokke tumi bekkune hiyongot eba. Gabucche paro, adbucche paro, mile paro, morot paro, hiyongot eba. Bekkune toma hiyongan unnoyon guribagi, unnoti guribagi. Bhante bole boro hamakkai eja poribo. Te arekkan, tumi hiyongot ele jekke purnima deba, ei je hi hobo, iye Kothin Cibor dan deba, dhormiyo purnima, dhormiyo onusthan udjapon deba, sekke tumi gom gom dol dol dress eba. Te bone garo dega jai half pant pinne, bogol haba gonji hocche, mileuniyo berande se dokke gurinei de, ekka sade diri lage. Se sedekke di ai berandi ai de, siyong don doi, sedekke modadi, dol nei tara posak porichot, poribadi posak porichot tara, no pinon no uron, ejon de style, half pant pinne de style mone goron, bogol haba gonji de style mone goron. Odoso tumi sinde so, Bangalune tara mojjidot gele manso, hoto dol dol Punjabi, dol dol dress, tokke modadi bodro bekkun sande. Tara janni sedekke guri, bojong dress janni no jan. Tumi so, ei je Christian dhormo bolombi so tara je pastor agon, ei je tara je church-ot jande, girjat jande, tara dol dress tara so, prarthona goron doi, tara sidu bor magon doi, tara dol dol bor henge so. Te Hindu un so, te tarayo henge dol dress jan. Te ama Changmaun, ama Buddhun hi hon, bone beharo senje degong. Jande, half pant pinne, bogol haba gonji hocche, se ek dokken, te hole, ek bage daron hoyon, ek somoy utte rak otorattun. Ei obosta, iyen ama dhormo. Jodi binno dhormo bolombi jodi degon de, bidesini degon de, tara dhormo, tara hiyongot, tara Buddho protisthanot, tara Buddho, tara dhormo bolombi, tara ei niye oi tele jan, iyen hanye onnoto jati, osobbo jati, mane usringkhol jati, tara modadi sringkhola no manon, tara hobakke. Amare nidano guribek, tuccho tacchel guribek. Sette Biharot ele, dhormiyo protisthanot, haron jodi hi than, bhante dagi than, Buddho murti dagi, tumi idu ejede, bondona guribatte, bhabona guribatte, prarthona guribatte ejode tumi. Se jagat dol, poriskar, porichonno poribati dress tumi eba. Ei di tomattun ini ene sige poriba de, haron dhormiyo protisthan ekkan uddesho tore sigibatte. Sot modadi onek kichu sikkar maddhome hide, aro hide gyan orjon guribatte, gyan orjon guri aste guri nijor hide logottor guribatte bosok bosok lok. Te mo somoyan purelo, tomare aro bhante desona dibo. To jai hok, Accha, tomaidu mui je misti, hon misti tomare porityag guribatte holung, tarpore hon misti, hon jinissani tomare hebatte holung, ini ekkana monot ragiyo, mottun monot, mui monot guri nejangor, te ini ekka monot ragiyo, te tumi bekkune edekke guri paliyo, acharon goccho aide. To jai hok, tumi je ecche Buddho Purnima udjapon gorila, ei punyo darai ecche tumi je punyo olo, ei punyo darai tomar mani hole mani sompotti, debo hole debo sompotti, dego seje jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko hoi gurinei nirban sompotti lab ok, ei asa, ei protyasha, ei ashirbad gurinei guri mo dhormo hodan idu thum guri dilung.